Pernahkah kamu bertanya-tanya, kenapa kita mendengar suara petir setelah melihat kilat? Kilat terjadi ketika muatan listrik di awan menyebabkan lonjakan energi yang sangat besar yang menghasilkan cahaya terang yang kita sebut kilat. Suara petir, atau yang disebut guntur, tercipta ketika udara yang dipanaskan oleh kilat meledak, menciptakan gelombang suara. Namun, suara ini membutuhkan waktu lebih lama untuk sampai ke kita karena udara menyebarkan suara lebih lambat daripada cahaya. Itulah kenapa kita melihat kilat duluan, baru mendengar suara petir setelahnya.